65 Lokhimon karcho katalon. Pini Thangthang niphai 5 arni Rongnogor along Lokhimon karcho amei padopon. Rongnogor Nihang Teron mate nonke Darsing Teron arong along ingdeng 65 Dovanphli amei along niphai 3 arni pen pangchengponlo. Lokhimon karcho padopon lake nipho an, niphai 3 pen niphai 7 an. Lokhimon karcho amei along kechengsi angdeng padopon lake kurupo atum kepangthir ahormu an chesikponlo, lapen ke honjeng kangthir, sumle kangthir sonseponlo. Laso ningkan esek pen kachelar do. Lasi rat rek aphan laso pachelarji aphan puthot sonseponlo. Lapen ke niphai 4 arni abangke puthot rat rek aphan honjeng kangthir, sumle kangthir akimi kipipon asai angdeng padoponthulo. Volongkom Aji pen Sami Amdin Phangchopi report, Kido Live. Ne, ningjepi no? Ningjepi le choklo la, ningje la, deng ko-an man hal. Pining an ingdeng 65 ladak Rongnogor Lokhimon adovan along nelitum ha tarik 3 pen tarik 5 anlo, labangso Lokhimon aron lang karcho katalon. Lasi labangso asai angdeng si nelitum aningkanvang sitame la so Thangthang achiklo abangke nelitum la non adhorom kehoi arat an atum ke lasonsi archo talon ponbom vang. Pining an ke 65 angdeng an. Lasi nelitum an ke-ong atum ningkan esek pen laso achiklo abangke an ke-ong atum sudang ko lasi. Lasi Thangthang achiklo abangke sonsi la Lokhimon adhorom kehoi arat an ke archo ponbom. Tarik 3 la tarik 7 angbong an nanglitum bisi klem ikpo la. La tarik 3 pen tarik 7 an keklem asai angdeng abangke lasonlo. Aphrangsi tarik 3 labangke nelitum halak rat rek pen abangke kali la kurupo atum la kene kangthir methek aphan pini ne laso kenangsot ahormu la kangthir methek along kenangji ason an kene chesonseponlo lapen ke honjeng kangthir, sumle kangthir, laso ningkan esek pen kachelar do, lasi la rat rek aphan laso kachelar aphan laso kasonse akimi puthot kasonseponsi lahai asai si kurupo atum klemlo. Lapen ke tarik 4 arni an abangke labangso rat rek aphan laso honjeng kangthir, sumle kangthir ako akimi ke kipiponji lason asai angdeng klemlo. Neli asap than jaijai ason lo laso ningkan esek pen laso akarcho katalon abangke la tarik 3 arni abangke nelitum aphrangsi rong asar aphan sitame kacheparju dam lason asai angdeng ta klempo. Laso pensi lahai arnam amu kopipi ma riso ejang pen kenangji ladak ason an la sar sar pen ladak asai amu angdeng an nelitum klempon.